pulang sianan di tepi pintu basau adi mau mandi tababuni jatuh ada lain barato adi mau mandi tababuni lele jatuh ke dalam barato lagi non kiri do kanan indah kamanu kabatanyo la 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 adi sinan mandeta bariyanyo kuburan adi sinan mandeta bariyanyo Ya Allah Rabbi batun kita Nabi Muhammad Namun kita wahai sahabat Tolong saudara Namun dibaca Assalamualaikum Nabi Muhammad Quran turun beribu ayatnya lah sudah tersusun Ayo patakato Handa permalum nak dua surah Nadapi mufau Artinya ayat saling rancangan melindung kaum Allah hatinya bagat tapi juga tarinya tailah Pahamnya tak kuat pertama kuda walau digere walau dia uji walau dikareka kebanyakan kita di masa kini awak mengaku Islam sejati oi laga jogaya jadi menjadilah kacau ustaz tanpa
hari Tauhid marifat jauh sekali iman jo yakin sabana mimpi patuh tasamun dayo ibili dayo ibili kalau dibilang macam rupa berbagai datang Mamuen takui maniku kanggamang anta iyo ataida isuna kambang umpamu corona di masa sekarang dunia latakui cuayam di antai alam wantai isuna datang Muncuang memasker sabda jarang Astaghfirullah handala bacol la haula wala quwata illa billah Latakui kapirus pada Allah Corona tak corona kamati juo Walau memasker kemano-mano Ambil lindung masuk ke telingo ya baik ala umpamu Iyo di negara begitu itu Mulai kuliah
malin sapono Derang bari alade padamu dia mulai Nanda tangan dari palangki Iyo kalidelati boleh Allah ya anana ya anana Assalamualaikum, hai saudaraku, sabuanyo ayah. Olehmu, oh iya buni ayahnya zaharan fasadu. Oh filbari walabari kemudian itu. Di Makassar pada aidina, oh janganlah ragu. Suatu bencana, oh mahkota jadi. Oleh biar dari kaya kau dilawi. Baru punya dampo atau tsunami. Agar lodo jalan sor semua sekali. Agar nambah hanya lagi krisis ekonomi. Oh bapaknya ki melanda negari. Agar itu sadonya. Manusia sendiri Yonanala baru esakahanda hati. Oh indah ditimbang olah bojorugi. Oh indah ditimbang olah bojorugi. Nana leula napasu lape kahanda. Indalan demikiakan Allah tarusa. Urusan agama bila tasasa. Sudo sadonan lunan. Agama oleh lunan dan ya orang nan banyak. Awam kadiota lama. Oleh sungguh begitu wahai orang muda. Kaki ada di bonyo. Oh sungguh begitu
onde bunyi pikuan. lagi itu samulai waspada. Nana indah didangan dan nana lagi ni nana didangan. Oh babanya ki on marajalela biar di Jepang biar di Korea Biar di Brazil atau di Amerika, baik itu nyodul di Indonesia. virus kolera Akhirnya COVID-19 dan nana atau ada corona. virus ada corona. Oh biar no mati dela sampai aja. Mano nana karu dapat jalan. Oh di karantina dihimbau kita de pemerintah Supaya no tanam diam dan di rumah, memakai masker dan biluan ada keluar. anak sekolah lebaran jayolah di rumah Bali no paket onde tio sabanta abaja oleh tio nana dunia maya. Wanna paling parah nana benedobana Malo nana mati oh karena corona indah dapat ditazia atau ditazia. Wanna paling parah onan bedobana Sakit dede kami nana talakana. oh yo ala itu de bali akabangka Oh imam tidak dona jangan nyotangga. Baca Al-Quran lana di surah Al-Fatihah iya karena abudu katonyo Allah Wa iya kana setain oh pulo ditambah. Meminta Allah dan tolong kepada Allah. Jangan malain anggota ilala. Tapi mintanya tolong selain Allah. Allah ada iyalah kamu alaika pada Allah. Mana sesudahnya itu kepada pemerintah. Iya nalita kana-kana. Iya sekali ne aye kadang sekali tapian lebaru virus corona tiga golongan umat lanta baca Pertemuan iyo nan la golongan iyo nan sange la istimewa. ada denyobana dengan kapado pemerintah Protokol nan iyo la kesehatan iyo nan indah la dilanggar. saya lana sakit denalai iman lenyotanga Iyo golongan nan la kadua iko nan lela gancie bana. iyo inda ada kue ona kapado corona Iyo se akan lane jo akan lane mama kai ilmu kabar. tanyo gata Oh dengan kia lana malanja. ada denyobana iyo laka pemerintah Bajo bahan nan mampu iyo baliyo inna baru ba. Indah 20 iyo leka pado Allah
Oh hari dikala menyikapi musibah lagi bijaksana dalam melangkah. cobaan yang hadapi oh dengan penuh sabar Aturan pemerintah indahnya langgar. tetapi setete dek kami kata baik Asa balun dikutuy nan disudahi. oh Ya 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 ya. Oh ya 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 ya. oh tentangnya program nana lagi jalani Adalah mengatasi COVID-19. oh COVID-19 Oh mungkin perlu dievaluasi supaya anak-anak sinkronisasi Oh ya. supaya jangan miskomunikasi Apa ibu duduk masyarakat Kristisi. oh mulianya kita oh dengan mengkritik oh tetapi adi lah solusi Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. oh bukan kau baik cara demokrasi Soal pengajian sekian diberi, sekian diberi. oh manosa galo pinonton rasamu Oh dia juga kakak, oh tua jo muda. oleh itu nandiran tanam nyoba delo Oh dengan elo nana diambil dari sakadar lari paguno. Nana lalari alade nyoma lama iyo nana selala karangan angko. Alai sabata jodoh. Oh delai anak mudo lai ado lade nyobulo. Oh denana lai alade kakuli alade nana la pinta nana jo pinto. Oh denana mundo ala maratamu. Oh delai kami alade badu. Iyo nana la bandaya pulo. Kabariri akan dituduh labasin tua atung kadulang pambuka kato. Kabariri akan dituduh labasin tua ating kadulang pambuka kato. Ay cobaan kasamahala kami anjuang aku kuajo jangko kota lampai. Kasamahala kami anjuang aku kuajo jangko kota lampai. Ako senti yang meminta nana dibilay atandonyo kito basudaro. Ako senti yang minta nana dibilay atandonyo kito basudaro. Pantuna bukan lapi tua akauntu apa ngajala badan diri sungguh aku pantuna bukan lapi tua akauntu apa ngajala badan diri
horinna anak arus matina lana tadapi Eko salah minta nana ditimbang aku dosa ampun dan labi aku salah minta nana ditimbang aku dosa ampun dan labi oye duit tuang kuasali ya kepianyo atindi abanan lubatiku gaya do mode dia cari buli masuk dia kakak ditarimo gaya do mode dia cari buli masuk dia kakak dia tarimo ya anak orang kudu kepada abasi kulala agamu ade ulah zaman salah makin maju atabali asunting la di kapalo ade ulah zaman salah makin maju atabali asunting la di kapalo Ramesai tambaron latim puro de buiwa walia banala tolo api ala bantu abule ala masu kampung ala biaba cando indul layo bili ala bantu abule ala masu kampung ala biaba cando indul layo bili Samaso oye duet tuang kuasali ya kepianyo atindi abanal lubatiko agaya do mode dia la cari buli masuk dia kakak ditarimo agaya do mode dia la cari buli masuk dia kakak ditarimo Haramulani tamakinilla tagerai ilaka apalo dunia lapaloka akada kurena membau sansai homo langigo cagila bajua akada kurena membau sansai homo babali cagila bajua oh nana elo nana diambi ala desa kadar ala de paguno oh jiko iyo nana dirantana monyo bajelo jelo ala de kare kanala de nyogito oh de nana tolong ala de la sambung ala de nana la de salala sudaiko oh de lai jangan ala sampai buya iyo lai balala baso baso nana jauh la iyo rasonyo kapucung ala iyo la tibo oh nana isami la iyo bakan nana irama la iyo nyomina la iko la iyo namonyo namun kampung takkan maju warasila ajaku badarai ayemato para saya nadirantau alai tara kapadan apula alai tara kapadan apula bajula bare de panumbo ala lamun denai mularai enyo
Arekan dipakan pakukuran di sinar mandeta barianyo Arekan dipandang pakuburan di sinar mandeta barianyo nalako salala mande mangandu tabale nalalu suakai na panduko tabale nalalu suakai na panduko ananaria kami badu ode nakini lade gilir kanala de kare kanala de nyokito ala samodu kang curito osa sudanyo iko aranca ajo lagunan oleh samibakana bairam maju hidup tanpa cinta indah sero pulo ode iko irama adi kami badu baribanamo nan punyo karajo siro mairama rang baribanamo taman alam jiwa penuh bunga rasa sukacita menggelora saat tersentuh cinta di lala asmara pesona aku lali dunia manisnya merasuk ke dalam jiwa selera sukma bergembira bahagia semua nampak indah aduhai manisnya aku lali dunia manisnya Alam jiwa penuh bunga rasa sukacita menggelora saat tersentuh cinta dilanda asmara penuh pesona aku bali dunia nana pita tano pati tihalare nana ado nana mangado ala gara-gara orang minang lama jodai gato-gato alaina kami ala depanya to nana dimuko nana basamo lai musibah lade corona nana di dunia lainyo nangko alaina kami ala depanya to nana sekarang lagi di nangko ayam turun salusin limo jantan 7 batino saja virus COVID-19 Idong-idong lah orang sulung